Selamat pagi teman-teman. Hari ini kita ketemu lagi nih, mau mancing toman di Waduk Jati Gede. Mancingnya di pinggiran Keramba ya. Oke, mudah-mudahan hari ini kita dapat sambaran ya. Kita saksikan keseruan mancing hari ini. Dacan, mak, dacan ayah sangutan.
Ta. Maksud teh. Teman-teman, ini baru jam 8 anginnya udah gede.